sinn erëm déi verschidde Flächen, dat heescht fir déi verschidde Gewiichter ze hunn, eng Matrass an e Stull. Genau, da fänke mer elo wéi ëmmer erëm als éischt mat eisem klenge Warm-up un. Als éischt d'Knéien ganz bëssen hiewen, op der Plaz nach zimmlech lues. Hu mer d'Knéi e bësse méi héich mat drop. An dann hu mer se ganz héich mat drop. Da fänke mer ënnen un, awer dës Kéier e bësse méi séier. Hu mer se e bësse méi héich mat drop. An dann hu mer se ganz héich mat drop. Sou, fir d'nächst stelle mer eis an, stelle mer eis riicht, maachen eis Äerm héich, gi mer erof, schwéngen eng Kéier an da gi mer erëm erop. Am Ganze 15 Mol. Als nächst schwénge mer dann einfach eis Äerm. Uewerkierper bleift dobäi fest. Da stelle mer säitlech an da maache mer mat deem Been, wat elo vun der Wand ass, schwénge mer och bëssen. Hei kënnt entweder kleng Schwéng maachen oder dir kënnt och d'Amplitude bësse méi grouss maachen. Awer den Uewerkierper bleift wéi ëmmer fest. Dann dréine mer eng Kéier ëm, maache mat deem anere Been dat selwecht. Da stelle mer eis hin, huelen den Aarm no vir, bréngen deen no d'Säit. Dann dat selwecht nach eng Kéier déi aner Säit. Dann dréine mer nach eng Kéier d'Been hannen. Sëtzen dat no vir op, dat heescht mir bleiwen als éischt um selwechte Been. Hei op de Réck riicht halen. Dréinen eng Kéier ëm, maache mer dem anere Bee genau dat selwecht. Da gi mer och eng Kéier vir. Sou, da si mer enke d'Been aus an da géif ech soen, si mer prett fir mat den Übungen unzefänken. Da komme mer elo bei déi éischt Übung. Lescht Kéier hu mer Ausrollschrëtt no hanne gemaach, dës Kéier maache mer e bëssen anescht an zwar maache mer dës Kéier Ausrollschrëtt no vir. Als Sécherung kënnt der erëm ëmmer de Stull op der Säit mathuelen, falls dir iech net ganz stabil fillt. An da maache mer vun hei aus ëmmer en Ausrollschrëtt. No vir. Hei kann eben och bësse variéieren, dass e se quasi méi kleng maacht oder méi grouss maacht, dat ass iech dann selwer iwwerlooss. Dann hu mer als éischt elo nach 25 Sekonne Paus. Maache mer eis lues a lues prett. A lass. Wichteg ass, dass der hei mam Knéi net iwwert de Fouss erausgitt. An 20 Sekonne si gefëllt. A Paus. Sou, nach 5 Sekonnen, da geet erëm lass. Mir man eis prett. A lass. Nach 15 Sekonnen. A Paus. Kënne mer eis Been eng Kéier kuerz ausrëselen. A mir maachen eis lues a lues erëm prett. A lass. Si mer der Hallschent. A Paus. Domadder wier déi éischt Übung schonn gepackt. Bei der nächster Übung brauche mer da rëm eis Gewiichter. Do kënne mer natierlech erëm variéiere mat deene verschiddenen. An déi nächst Übung ass einfach, dass mer d'Gewiichter frontal hiewen. Op Schëllerhéicht ongeféier. Wichteg och hei, ganz wierklech wichteg, dass de Bauch an de Réck rëm fest bleiwen, fir dass der net esou dann no hannen an den Hohlkreis verfällt. Hu mer als éischt eng hallef Minutt Paus. Sou, da kënne mer eis lues a lues prett man, d'Gewiicht an d'Hand huelen. Féiss ongeféier schëllerbreet a lass. Paus. Maache mer eis erëm prett. A lass. Nach 20 Sekonnen. A Paus. Kënnen Äerm ausrëselen. Da maache mer dat gläich nach eng leschte Kéier. An eis prett. A lass. An nach 20 Sekonnen. A Paus. Respektiv och fäerdeg dann fir déi zweet Übung. Fir déi nächst Übung brauche mer da d'Matrass um Buedem. Da gi mer als éischt an déi säitlech Plank. An da maache mer als éischt 10 Sekonnen halen an da maache mer 10 Sekonnen d'Been rop erof. Duerno déi aner Säit, well mir hu jo ëmmer eng Belaaschtung vu 40 Sekonnen. Alternativ kënnt der natierlech och op de Knéien Plank maachen an da maacht der no 10 Sekonnen hei rop. Dann hu mer elo nach 25 Sekonne Paus. Denkt och hei wierklech drun, dass der riicht bleift an dass der net, wann der elo hei an der Plank sidd, ganz schif gitt, dass der iech quasi verdréint. Ëmmer schéi riicht bleiwen, Hëft héich, dat ass am Fong dat Wichtegst. Da maache mer eis lues a lues prett. A lass. A mir maachen d'Been héich. Wiessel. A mir maachen d'Been héich. A Paus. Mir man elo mol déi aner Säit. 10 Sekonne Paus. Man ass prett. A lass. A mir man d'Been héich. Mir wiesselen. A mir man d'Been héich. Paus. Dann maache mer dat nach eng leschte Kéier. Mir maan eis prett. A lass. A mir maan d'Been héich. Mir wiesselen. An d'Been héich. Sou, domadder wier dann och schonn déi drëtt Übung gepackt. Bei der leschter Übung brauche mer erëm e Stull, dee mer wéi op d'Mauer stellen. Ech hu bewosst keng Matrass drënner gemaach, fir dass fir dass d'Matrass duerno net ënner de Féiss ofrutscht. Genau, dat ass e bëssen ähnlech wéi lescht Kéier, wat mer gemaach hunn. Iech mir plazéieren eis Schëlleren um Stull an amplaz dass mer elo einfach sou bleiwen, respektiv d'Been ausstrecken, gi mer erof a rëm erop. Genau, alternativ kënnt der natierlech einfach erëm an der Bréckepositioun bleiwen, ouni eng Beweegung ze maachen. Dat ass iech selwer iwwerlooss. Respektiv dir kënnt och d'éischt Hallschent vun de Widderhuelunge mat der Bréck maachen an dann duerno d'Beweegung mat rabréngen. Hu mer elo nach 10 Sekonne Paus. Mir man eis prett a lass. An nach 20 Sekonnen. A Paus. An dann nach 10 Sekonne Paus. Mir maachen eis erëm lues a lues prett. A mir maache weider. An nach 20 Sekonnen. A Paus. Mol elo nach 5 Sekonne Paus. An eis prett. A lass. Mir hunn d'Hallschent. A fäerdeg! Domadder wieren och déi 4 Übunge fir haut scho rëm gepackt. Da komme mer och elo scho rëm bei de leschten Deel fir haut. An zwar sëtze mer eis dofir als éischt op de Buedem. Mir zéien ee Been un. Et geet elo einfach drëm, dass Iech quasi hei op Ärem Been erunzitt, fir dass Der Äre Réck ganz riicht kritt. Mir loossen eis déi Zäit. Probéiert Iech grouss ze maachen, wéi wann ee géif vun uewen un Iech zéien. Genau, dann als nächst. Leeë mer eis op de Réck a mir huelen eis Been gestreckt sou wäit mat wéi et geet an halen dann hei um Uewerschenkel, zéie mer dat no hannen. Wann der just bis virhinner kritt, guer kee Problem, Haaptsaach et zitt hei e bëssen. Dat ass jiddwerengem selwer iwwerlooss, wéi beweeglech en ass, wéi wäit en do no hanne geet. Hu mer dat selwecht Been, zéie mer dann och nach eng Kéier de Knéi Richtung Broscht. Dann hu mer dat anert Been op. An dann zéie mer dat och nach eng Kéier Richtung Broscht. Genau, da sti mer rëm lues op. Maachen de rietsen Aarm hei widder an drécken dann d'Schëller widder d'Mauer. Loosse mer hei och nach eng gutt Zäit. Da probéiere mer et ganz einfach eng Kéier ganz, ganz, ganz grouss ze maachen. Loosse mer et eng Kéier kuerz erofhänken. An da komme mer ganz lues riicht mer erop, Wirbelwirbel komme mer erop bis de Kapp op Uewen ass. An da wier et dat och fir haut schonn gewiescht.